Stasera sunt in vèna de fà 'l sentimentàl. La nòt l'è inscì serena, ma mi me senti mal. Te scrivi, cara mama, sun stüf de restà chì. El me Milan me ciama visin a ti. Oh, mamma mia, mi sun luntan, ma gh'ho la nustalgia del me Milan. Mi vöreria turnà duman, e giüri cureria col cör in man. Vede la Madunina, sentì 'l me bel dialèt, sveglià sü na matina in del me lèt. Oh, mamma mia, inscì luntan, el giüri, cangiaria pür de vess a Milan. La par na stüpidada se pensi ai me bastiun a fà na sifulada per cascià giò 'l magun. E quand ven giò la sera, ricordi bei tusà, rivedi la ringhiera di me 20 ann. Pianoforti che sentite sotto, a l'è 'l me soci, che purtroppo stasera è impegnato. E poi sentirete anche il sax del mio soci, l'altro strasciamüdand. Oh, mamma mia, mi sun luntan, ma gh'ho la nustalgia del me Milan. Mi vöreria turnà duman, e giüri cureria col cör in man. Vede la Madunina, sentì 'l me bel dialèt, sveglià sü na matina in del me lèt. Oh, mamma mia, inscì luntan, te giüri, piangeria pür de vess a Milan, pür de vess a Milan, pür de vess a Milan. Serata del dialetto non si poteva non iniziare con un grande Giovanni D'Anzi, che ha scritto le più belle canzoni sul mercato del dialetto. Bene, tanto grazie. Mi scuso per il ranteghino, ma io, il Tita e gli altri amici che ho nominato prima in sala in sala mostre, sono due giorni che siamo qui a preparare e montare, quindi è comprensibile un po' di... Io adesso chiamerei in ordine i nostri autori del meraviglioso concorso Venscià cüntà sü, no? La serata di premiazione è già stata bella di suo, è stata una cosa, a me personalmente ha lasciato qualcosa veramente nel cuore. Io inizierei con una delle vincitrici, la nostra Mariangela Pagani. Mariangela, un bel applauso. Che ci leggerà il suo racconto La sala d'aspetto, giusto? Bon, la sala d'aspèt. Ok, Chico? La sala d'aspèt l'è pinina. Una parét l'è faia d'una vedrada che ta fa vidé föra la montagna, la part végia dal borgo e d'ü paesit. I öcc ai van spess lì, quand l'impressiun d'avess da tròp ta i a fa tirà via dai fasc di person che gh'è in sala d'aspèt. Queidün da lur gh'à un'aria quasi alegra, al cunta sü barzelèt, al cerca ol cuntat cun ogni persona che ven denta. Altri ai gh'àn un'aria perdüda, trista, disperada. Altri ai sa nascunden dadré dai grand pagin d'un giurnal. Da solit ai ìn acumpagnà da un parent che al sa sent mia a post, föra dal grüp. Quel che cünta sü barzelèt l'à ciapà anca lü ol giurnal, la cumincia da la pagina dai mort e 'l dis: "No, gnanca incö gh'è sü ol me num." Batüda un pu macabra per la sala d'aspèt da oncologia. Sü chi cadreg, poc temp prima, gh'eva setà giò di person che ìn già finì sü quela pagina definitiva. Di volt cun la fotografia, sicché, quand ta la vedat ta disat: "Ma mi quel lì al cugnossi." E inscì ta scuprissat che quel sciur dai öcc dulz e trist l'eva un dutor. Al gh'eva 67 ann, una dona e du fiö, l'eva dal tal partì, eccetera. Ogni tant invece basta ol num per fat regurdà la tusa che dopo ol prelievo da sangh la duveva nà giò in radiologia e alura la turnava in sala d'aspèt a ciapà un giachetin. Giò là l'è inscì frecc. La sala d'aspèt, tüt lì a specià la cüra, agiüstada da volta in volta a segunda da come va in avanti la malatia. Bisogna ciapàla dì per dì, gh'à dì i dutur. Che strano, al sembrava inscì pusitiv a l'inizio pensàla inscì. Al vütava a cuncentràs sü l'essenzial, a ingrandì ol present. Quand che l'è che questo carpe diem al sa culura da negro? Quand l'è che ciapà la malatia dì per dì al diventa una rassegnada disperaziun che la ved passà i dì come acqua tra i man? Quela frasturnaziun dal pegiurament, quel vif i dì dai cumpleann dai person che ta gh'averat ben, Natal, i aniversari, cun disperaziun. Sentìs in dal miglio verde, la cundana a mort l'è già staia decidüda, dumà ta set mia quand che 'l sarà ol dì da l'esecuziun. E che tüt sa sia sül miglio verde, ta vüta mia necessariament a afruntà la vita. In sala d'aspèt gh'è vegnü denta una famiglia intrega, una copia giuina cun un bagai pinin pinin e una nona amò giuina che la fa giügà ol fiö quand ol pà, dopo la chemioterapia, al va a parlà insema a la sua dona cun la duturessa. Ol pinin, che pö l'è una pinina, al sa guarda in gir e al giüga cun tüt quei che i ripet i so versit e ga fan facc che fa rid. Tüti ai sa augüran che ol cancro dal papà al sia mia una bestia tropa cativa e che 'l poda vidé cress la sua pinina. O se invece l'è propi una bestia cativa, che 'l sia tra quei furtunà che ga la fan anca in situaziun indua statisticament ta se frega al 98%. Ah, se 'l pudess vess inscì anca par lur. Pudè stà un pu mei, stà men in let, fà na caminada in dal bosch senza che la machina la sia pustegiada 100 metri püssè in là. Risentì i soci dal so corp. Ma ol tumur l'è lì. Certi ai gh'àn già anca metastasi e par cumbat ol dulur ai devan già tò giò la murfina. Queidun che al sta mei al gh'à magari la preocupaziun d'un datur da laur che pò das dal licenziarà, perché al sta trop a cà par malatia e al rend pü come prima. La sala d'aspet la s'ampieniss e la sa svöia ogni dì, cinch dì a la setimana. I infermer ai diventan una presenza fissa da la propria vita. Ai riessan quasi sempru a vegh un'aria seregna ogni volta che i ta salüdan. Pö, quand ai giran ul cantun, i müscul che ai s'è incuntrat par surìd ai crodan, un pu come fa i parent, da fas vignì i crampi, tant l'è grand ul sforz. L'è autün e al piöv. I vedrat da la sala d'aspet ai sumean un aquarel. Nüvui bas ai nascunden la muntagna. Da una setimana un curbat al pica cun insistenza ol sò bèch cuntra una finestra da la mia cà. Stanòt sun saltada in aria dopo che un curbat l'è vegnü denta in un mè sögn. La duturessa la dis che bisogna ricoveràm, gh'è una febra che passa mia, insema a un'anemia, e bisogna vidè perché. Gh'è passà 8 mes da quand che i m'han diagnosticà un cancro. Fin da sübit la situaziun l'eva grama, perché ol tumur l'eva già cressü tanto. I m'han ricoverà sübit, radiografà, tachetizà, ecografà un pò chì un pò là, ma supratüt i m'han ciapà in man e i m'han metü denta in un lenzö da cüra, ma anca da calur üman, in una guera da cumbat tüt insema. Dutur, infermer e in persunal da cüra i m'han propi fai sentì che sun mia da par mi in questa guera. A l'inizio ol mè corp al rispundeva mia a la chemioterapia e pegiuravi sempru püssé. Pö gh'è stai un salt e dopo 3 mes d'uspedal sun pudüda turnà a cà. Sun in lèt gran part da la giurnada, inscì straca che riessi gnanca a lengi un libro, ma sun chì, güsti la vita cun intensità, vegni cocolada dai mè neudit. Anca quisti do setiman d'uspedal in passà, sum amò a cà. Ogni setimana però sa ritrövi lì in sala d'aspèt. Ma sa senti in una sala d'aspèt anca quand sun mia a l'uspedal, ma senza la rassicuraziun da savè cusa gh'è da l'altra part da la porta. Gh'è passà amò 6 mes, gh'è rivà un'altra està. Ol calt al ma met KO e anca la chemioterapia che i ma fan adès la ma stent. Da un pò da dì ol cò ogni tant al gh'è mia. Fu fadiga a vidè, trövi mia i paròl e quand che i trövi riessi mia a parlà ciar. Che gh'abia di metastasi cerebrai? Sun al final countdown? Ma no, la sarà la növa chemio. Sala d'aspèt. Stamatina gh'è anca un fiö, indré a visità la sua mam. Lü l'è setà giò tranquil, al guarda una rivista. Quand la mam la vegn föra da la terapia, al ga salta adòs vusando cuntent: Pinin, speri propi che la tua mam ga la faga. Incö, dopo la visita medica, i m'han purtà diretamente al pronto soccorso par fà di esam. Anca una TAC cerebrala. Fu fadiga a pensà, sun strachissima. I m'han fai da bum una TAC cerebrala o ma la sun insugnada? I m'han ricoverà. Süced di robi strani. A mument vedi l'urulògg, a mument al vedi mia. A mument al vedi, ma capissi mia che ura l'è. Fu fadiga a respirà, gh'è acqua in di pulmun. L'acqua dal lagh o dal mar? Gh'è nebbia, gh'è 'l sul, scür, lüs, lüs. Mama, papà, sun scià. Ecco. Allora, grazie a Mariangela Pagani, che è stata una delle vincitrici del concorso. E adesso io darei spazio anche un po' alla poesia, ma un qualcosa di veramente particolare, qualcosa veramente particolare. Come dicevo, il concorso Venscià cüntà sü è stata una cosa che ha raggruppato, è riuscita a riunire un po' tutti i dialetti del Ticino, perché non ce n'è uno solo. Noi dove ci giriamo, ci giriamo, se andiamo su verso il Gottardo, più andiamo in su e più troviamo diversità bellissime una dall'altra. Allora io inviterei qui la Mary Alberti, che, se non ricordo male, lei parla un dialetto, ma scrive anche in un altro, giusto? Alura, sì, l'è giüst, a parli il dialèt da la feruvia, sa dis, un dialèt che capissan tücc, però ma pias anca scriv in dialèt da la Leventina, che l'è un pò püssé cumplicà da capì, ecco. La poesia che ho scrivü per ul concurs la parla praticament, l'è un auguri dal prim da l'an, quindi la parla da l'inverno, l'è un pò fö da stagion, però, ecco, l'è quela che praticament la m'ha purtà furtüna, cul dialèt da gnö, come disi mi, chiö e gnö, a sun riüssida a vegnü fö sül liber, ecco. Alura, ul titul l'è Parfüm gianei. Us sent dumà sürè, l'è 'l cüs ch'u smenza a specianè la neu dai cuert. Us ved nota du tüt, l'è 'l cüs ch'u smenza a racamè det pizz tüt biench i vidri 'd chiè. Trapeja u temp, fin quand u rüva lüi a sguarè via amò 'n bòt, par pun dei pei sül limadè d'un autr üs. U fiè da giüdaiscìm parfüm gianéi, süi frèscc di pignurit dal férec béi e strasit. U sent gnè pü süré, u cüs l'à pa i sò bégn da nè in padüra par fé piachè u sò turment. Non so quanto si possa capire, però. La Lucia Colombi, l'è vera. Alura, Lucia Colombi, El mè nonu el faseva el muleta. Un nome, un programma. Prego. El mè nonu al faseva el muleta, cun la möla al partiva da cà. Nei strecèt al vusava: "Muleta, brava gent, gh'ì curtèi da mulà?" Al sentivum fin giò a l'uficina. I eva i ann che imparavi il mesté. L'u imparà, ma una brüta matina i à pensà de mandàm fö di pé. Nonu, prövi a fà 'l muleta, tiri giò da spazzacà la tua möla, vu in piazzetta, pe strecèt tachi a girà, vusi fort: "Gh'è scià 'l muleta, gh'ì curtèi da fà mulà?" Nonu, prövi a fà 'l muleta, pianti lì da 'nà bulà. Passa 'l temp, l'è una röda che gira, cun la möla vu in gir anca mi, gh'u famiglia e cun l'aria che tira, l'è impurtant tirà innanz di per di. El mè nonu 'l faseva 'l muleta, a m' regordi tüt quel che 'l m'à dì. Tegn a ment, mei tirà la careta che fà nient e stà in cà tüt el dì. Nonu, adès mi fu 'l muleta, u finì da 'nà bulà, tiri dré cun la careta la tua möla e vu a mulà. Se gh'è gesa, gh'è piazzetta. Pe strecèt tachi a vusà, vusi fort: "Gh'è scià 'l muleta, gh'ì curtèi da fà mulà?" Bene. Andiamo con Enrico Chico Bernasconi. Buonasera. Mi gh'u la vus piuttosto, dovreste sentìm, eh? Dovreste sentìm. Alura, mi a scrivi de solit in rima e va legi l'ünica che u mia scriü in rima, che almen a vo föra un zichinin dei mè tradiziun. A l'è perché u sentü chi che m'à lengiü prima, l'è stai belissima, adiritüra la prima da Mariangela, poesia che tocca, tocca tanto, eh? Tocca tanto, un'esperienza fortissima. Anca mi, quand che u fau ul concurs, n'u scrivüda una molto forta, ma però l'è molto cürta. Alura, intrà quel che em sentü, ul muleta l'à già slegerì un pù l'aria, fem una ridüda con questa, no? Con questa chì, e pö dopo a ga vu dré un pù a la Mariangela e disi la mia, d'una sensazion forta. Ma stüfissi mia tropp, eh? In mia tant lung. Questa va la spieghi perché l'è un pù, vist che prima s'à parlà da Jannacci, sì, da Milan, Jannacci che l'à inventà tüt ul so stile, e mi l'u ciapà par töss in gir nüm, perché chi che tö in gir i altri, a gh'à da vess bun da acetà da ciapass in gir anca lü, no? E nüm ticinés a gh'em talvolta ul difett da vegala sü un pù cui talian, no? Su mia se si d'acordi o se si mia d'acordi, ma mi 'l senti un pù 'nda l'aria, mi che pö lavuri in Italia. Alura, in una manera un pù jannaccesca, töi in gir nüm, nüm ticinés. Quii che ga l'han sü cui talian. Ma pö ai van in Sardegna in vacanza, perché i disan che in mar inscì a ghe n'è mia cumpagn. Quii che ga l'han sü cui talian, ma pö ai van in Italia pruet, perché i disan che risparmian na cara danè. Quii che ga l'han sü cui talian, ma pö i van in Italia, ma dumà par tö 'l mist, ai disan, perché l'è püssé bun che chi 'nda nüm. Quii che ga l'han sü cui talian, ma pö ai van a scena da là dal cunfin, perché i disan che sa mangia mei e sa spen poc. Quii che ga l'han sü cui talian, ma pö ai gan giò in cantina ul Barolo e ul Barbaresco, perché i disan che i è i vin püssé bun dal mund. Quii che ga l'han sü cui talian, Ma pö, la cüsina nöa sa döv töla in Italia, perché i disen che la costa la metà. Quei che gh'han sü coi talian, ma pö i ciaman un müradù che sta pena fö dal confin, pa i laurì da cà e perché pö la pagan in negro. Quei che gh'han sü coi talian, ma pö guai tucàgh l'Inter e il Milan. Ma se stess giügadù i giügan pa la naziunal, i a cifolan. Quei che gh'han sü coi talian, ma quanti rob che in Italia i fan. Ecco, fine. L'è una, senza offesa, l'è una presa in giro per tutti, e bisogneress vess un pò püssé bun da töss in giro un pò tüt, segunda mi. Questa l'è invece un altro gener, l'è quel che ho scrivü in dal concors, che tröv anca sul libro, e l'è una sensaziun che mi m'ha tucà naturalment tantissim, e s'avisini un pò a quel che l'ha scrivü la Mariangela, in una forma molto diretta. Öcc. Öcc. Quel dì lì, con una lüs diferenta. Bei, ciar, come forsi mai gh'avüvi in menta. Öcc che con una gran tranquillità i trasmettevan tüta la serenità. Öcc che in da chi 5 minüt lì na cada rob m'han fai capì. Öcc che per tüt quel che han fai finissarò mai da ringraziai. Öcc che quand i me han incrusà, senza parol i m'han salüdà. Öcc che el dì dopo i pudevan più guardà, serà per sempro e on qui dal me pà. Grazie. Bene. Grazie, Chico. Alura, ol fiö del guardian del cimiteri. A la mia età ol sogn a l'è ligér, ma decedi per ol boià del can o per ol mugnà del gat, ma sa decedi per ogni stüpidada, anca per nient. Da quai dì però a sto mei, da quando ho conossü ol Paul, un fiö che sta mai fermo e che el gh'à du öcc che quando ta guardan al par che ta vedan denter. Come ogni dì, de bunura, dopo avè comprà ol pan, som andada al cimiteri con la mia bicicleta e l'era propi frecc per vess la metà d'april. In quei giornà lì, i me amis i vegnan mia föra de cà per la paura de malàs, e la gent a la laura in setimana. Scì, al cimitero gh'è quasi nissün, e anca i fiur i sbiadì, al par che gh'abian frecc. Dopo avè cambià l'acqua in dei vas, ho pizzà ol lümin e ho dì una preghiera al me Mario. Pö son turnada verso ol cancel, m'ho pogià un pè stort e son sbrisigada sül giaret. Saria borlada in tera se füss mia rivà un fiorel che svelt a svelt al m'ha ciapà per i man e al m'ha tegnü in pè. Son restada lì imbambulada. Son mia borlada giò e ma son fada nient, gnanca un sgrafign. Passà ol strimizi, seri dré a ringraziàl, quand'è che gh'è rivà ol guardian del cimitero a cuntà sü i solit rob. Ch'a vo in gir col frecc, ch'a vo in bicicleta con sü i sciavat, ma quand al s'era incorgiü che el ma stüfiva, al à girà ol discurs. Al m'à dì che ol Paolo a l'era ol so fiö e che l'era propi in gamba. Ma sa che quela matina al gh'era mia amur de söterà, o magari al gh'aveva doma vöia de ciciarà, e la finiva pü. Me intant a pensavi al giambun che avevi lassà sü la sela de la bicicleta. L'era mia che gh'avess paüra dei ladar, a l'era che m'era vegnüda l'acqualina in boca a pensàgh. Vörevi salüdàl e 'ndà via, ma l'à tirà föra la storia del post del cimiteri. A l'era da un pezz che gh'al disevi, e propi adess al doveva tiràla scià e spiegàm come comprà un post insema al me Mario e pagàm pü a la volta. Ol fiö al ma guardava e l'era pü sci vispo, ga lüseva i öcc e quasi al piangeva. Al ma guardà e al m'à dì: "Ma tu una casa non ce l'hai?" "Ma sé che ga l'ó una cà, a l'è un pò vegia, ma ga l'ó", a gh'ó respundü. "E allora perché hai tutta questa voglia di venire qui? Non vedi che visi tristi ci sono su quelle lastre di marmo? E le rate, come fai a pagarle se sei qui?" Dopo l'à cambià espressiun e 'l m'à dì: "Io non ho più la nonna, ti verrei a trovare volentieri e quando fa brutto tempo la spesa te la porto a casa io, la mia bicicletta è bella, sai." A l'era da un pèz che nissün al ma diseva inscì. Tücc che ma trovavan da ridì perché 'ndavi in gir col brüt temp, ma nissün al s'è mai fà avanti a vütàm. A dì la verità, un pó la culpa l'è anca mia, che ó 'mparà a pianz da per mé, e la gent l'è tròp ciapada, la sa rincorz da nient, e l'è no bona de lècc in del cör. Quel fiö l'à dà una scossa a la mia vita, e intant che pedali vers cà, a pensi: cambi mia strada, eh, prima o pö ariverò dal mé Mario, ma gh'ó pü inscì pressa. E al cumün la sodisfaziun de pagà 'l cimitero a rate, ghe la vöri mia dà. Qualcòs gh'è cambià, gh'ó pü vöia da murì. La lècc la legiferà e ul macelar al s'è adeguà. Sü ogni carn da macèl l'à metü un cartèl con i nom di parent da la vaca e dal vitèl. L'è alta, l'è magra, l'è per semper lì lì per bürlà là. L'è na dòna da la moda, senza da lé come sa farà a presentà i vestì che pödon mia comprà? Ul nòst duman l'era ier, ti te gh'é mia pensà e te l'é lassà passà. Ecco. E queste erano tre pillole delle sue poesie senza titolo. Ó vist un giuvin setà sü na bancheta, al someava na marioneta, gnanca da legn, quasi da goma. D'un trat al s'è girà, al m'à guardà e al s'è bütà, lunch e tirà, sü la bancheta, e lì, senza nissün, luntan da tücc, i sò öcc al à serà e adasi adasi al s'è indurmentà. Quand vó in bici, la gent che ma incontra la ma fa di grandi suris. Perché, ma dumandi? Ma perché porti a spass una facia che rid. Grazie, Mariangela. Sì. Benissimo. Ecco, questa l'è propi legera, l'è adata a la stagion e l'è dedicada ai don, la parla da don, Don da lach. Ah, che bel, l'è scià l'istà, e la gent na fa na pel da vedé par un bel pù tanti ciap e tet al só. Al fa cald, e pö a sa süda, inscì i don van in batüda. I sa vungian sü par ben, dapartüt, cun oli e crem, perché 'l só a l'è un leon, che 'l fa scherz dal peveron. I sa bogian pü dal post, finché i en un pollo arost. I sa dan anca da fà par giràs da scià e da là. Ma a l'è vera che mez biot tüt chi don i fan nagot? Eh sì, sa pò scì cüntala sü, cun quel stress na podan pü. L'è sicür, quaidün a gh'è che in acqua met mia pè, e gh'è chi cun na brasciada a vö fà la traversada. E pö, a gh'è propi nient da dì, ul laur l'è mia tüt lì. I fan nà öcc dapartüt, i tapelan giò da brüt, na lengiüda, na runfada, e inscì passan la giurnada. Oh Signur, a i en già i 6, e la scena? In d'un stralüsc sa tran insema, van a cà cume saet, par met là do scatulet. Vó dré un pó ai do tosan che a lengiü prima da mi, e la ciapom un pó anca mò, un pó a la legera, un pó sül rit, perché i rob seri bisogna sempre dì, però l'è bel anca rit un pó. Van cünti sü do, una cürtissima e una quasi cürta anca quela. La prima a l'è na bufada. I piscin, sì che cias Mendris, Bisson, gh'è i piscin, piscine comunali. Intra quela da Cias, da Mendris e da Bisson, ghe n'è mia una che la faga eccezion. Sa va denta cun l'idea da rinfrescass, ma cun quel che sa fiada sa riscia da malass. L'è propi staia na gran pensada da fà sü tüte e tre a pus de l'autostrada. Ecco, questa l'è na smageta, eh. Alura, questa, l'öf. L'öf, l'öf de la galina, l'öf de strüzzo, l'öf. Partissom co l'öf, però sicürament tücc, piö o men tücc de chì, ì vist quel öf che han fai sü giò a Cias, eh? Però partissom da l'öf, propi da l'öf de la galina, eh? Infati, a l'è, a gh'è öf e öf. La sua l'è na furma strana, particulara, mia rudunda, mia quadrada, mia regulara. D'altra part, l'è mia necessari vess rudund per vess un simbul da quand che sa vegn al mund. L'è quasi incredibil a pensagh da fin, ma l'è assé cual che ven fö un pulisin. E ma pias anca mangial, da quand che sevi pinin, crü, sbatü, ma sura da tüt quand l'è fai in cereghin. Gh'è pö anca quel da Pasqua, da ciculat, che tüti i gulusoni i fa vegnì mat. O quel da cristal, che 'l sia grand o pinin, bel da vedé, ma na ruina pal burzin. E pö a gh'è quel da Cias, giò, visin al cunfin, che 'l sa ved giò fin da Munt Ulimpin. L'han prugetà cunt un'idea, nanca tanta brüta, ma 'ntant che la favan sü, l'han cambiada tüta. Ma vist i risultà, la rima l'è scuntada, ma par mia che l'abian propi induvinada. Sarò anca pessimista, al sumearà anca un paradoss, ma restarà lì dumà 'l güst, senza né 'l bianch né 'l ross. Grazie. Nel cumò sü 'n spazacà, tra scartofi e naftalina, gh'è un sachet cun un scussà ligà insema a una marsina. La marsina de velü, cui sacocc e un sacucin, la purtava propi lü, el me poru nonu Pin. El scussà de mussulina, ben mendà de scià e de là, la mia pora nona Pina, quantu temp l'avrà purtà. Do rubet ben cunservà, che se tegnen cumpagnia d'ü strascit del temp passà che quaidün bütarà via. Grazie, Lucia. Allora, io adesso una poesia, così? Sì. Ecco, una poesia un po' più leggera anch'io. Allora, La fata celtica. La canta la fata in del bosch e la bala intorno al füch, la sa müfa dasi tra folit e delfi. Pulvere e scintil piövan sü la principessa celta, intant che la regala l'erba de San Gioan. Lüsissan i stel in del ciel e la bacheta magica la roba i pensier. Set rintuc, un brasc al sa destaca dal lenzü, ricomincia la fadiga, la vita. Questa poesia la dedichi a tücc. Vöress ben. L'è sempar bel dessedass a la matina, vegh ol pensé che gh'em dananz un dì intrech per vöress ben. L'è amò püssé bel indurmentass da sira, vegh ol pensé che al dì adré gh'avrem furtüna da vöress ben sempar püssé. Se erum in quater, col Padula, e Rodolfo, e Gaina e pö mi, quater amis, quater malnat, vegnüs insema compagn di gat.